Les vagues de la Méditerranée se brisaient avec fureur contre les rochers de la Costa Brava, et Juliette, les yeux emplis de larmes, hurla dans le vent. « Pourquoi m'as-tu trahi ?» Émilie, figée sous la pluie battante, murmura un « je t'aime » qui se perdit dans le tumulte, mais son regard trahissait une culpabilité insurmontable. En cet instant, le monde entier sembla s'effondrer, laissant place à un vide abyssal où l'amour et la douleur se mêlaient en un tourbillon inextricable. Juliette avait fui Paris pour Barcelone, cette ville effervescente où les rues pavées de l'Eixample bruissaient de vie et de secrets. À 32 ans, elle était une architecte talentueuse, spécialisée dans la restauration de bâtiments modernistes, inspirée par Gaudí et ses courbes organiques qui défiaient la rigidité du monde. Sa vie en France avait été un carcan, un mariage arrangé avec un homme qu'elle n'aimait pas, des attentes familiales étouffantes, et une identité refoulée qui la rongeait de l'intérieur. En s'installant en Espagne, elle avait espéré renaître, loin des jugements, dans un pays où la passion semblait couler dans les veines de chaque habitant. C'est lors d'une exposition sur l'art catalan qu'elle avait rencontré Émilie. Âgée de 30 ans, Émilie était une photographe française expatriée, venue à Madrid pour capturer les contrastes entre tradition et modernité. Ses photos, exposées dans une galerie du Barrio Gótico, dépeignaient des femmes fortes, libres, aux regards intenses qui semblaient percer l'âme. Juliette s'était approchée d'une œuvre représentant une silhouette féminine dansant sous les étoiles andalouses, et Émilie, avec son sourire espiègle et ses yeux verts pétillants, avait engagé la conversation. « Cette danseuse, c'est toi que je vois en elle. » Une âme en quête de liberté. Leur connexion fut immédiate, comme si les étoiles s'étaient alignées pour les unir. Elles passèrent la soirée à errer dans les ruelles étroites, partageant des tapas et des confidences. Juliette parla de son divorce récent, de sa peur de l'inconnu. Émilie raconta son enfance en Provence, marquée par une mère absente et un père trop strict, qui l'avait poussée à explorer le monde à travers son objectif. Cette nuit-là, sous les lumières tamisées d'un bar flamenco, leurs mains se frôlèrent, et un baiser volé scella le début d'une histoire qu'elle jurait temporaire, une aventure estivale, rien de plus. Mais les jours devinrent des semaines, et les semaines des mois. Elles s'installèrent ensemble dans un petit appartement surplombant la Rambla, où les odeurs de paella montaient des rues animées. Juliette travaillait sur la restauration d'une maison moderniste à Gracia, tandis qu'Émilie voyageait pour ses reportages, revenant toujours avec des histoires qui enflammaient leur passion. Leur nuit était emplie de tendresse, des caresses lentes, des murmures en français qui résonnaient comme des poèmes de Baudelaire. « Tu es ma muse, ma lumière dans cette ville de feu », chuchotait Émilie en traçant des lignes imaginaires sur la peau de Juliette. Pourtant, des fissures apparurent subtilement. Émilie, nomade dans l'âme, recevait des offres pour des missions à l'étranger, un documentaire en Amérique du Sud, une exposition à Berlin. Juliette, ancrée dans son travail, craignait l'abandon. « Et si tu pars et que tu ne reviens pas ?» demandait-elle lors d'une promenade le long de la plage de Barceloneta. Émilie riait, l'embrassait. « C'est temporaire, ma chérie. Notre amour est plus fort que la distance. » La jalousie s'insinua comme un poison lent. Juliette remarqua les messages tardifs sur le téléphone d'Émilie, des appels d'une ancienne amante, Sofia, une danseuse espagnole rencontrée lors d'un festival à Séville. Sofia était tout ce que Juliette n'était pas, audacieuse, flamboyante, avec une chevelure noire cascadant comme une cascade andalouse. Émilie jurait que ce n'était rien, juste des souvenirs, mais Juliette sentait le doute grandir. Un soir, lors d'une fête chez des amis artistes, la tension éclata. Émilie, ivre de sangria, dansa avec Sofia sous les rythmes du flamenco, leur corps se frôlant avec une intimité qui poignarda Juliette au cœur. Elle quitta la soirée en larmes, errant dans les rues pluvieuses de Barcelone. Émilie la rattrapa, essoufflée. « Ce n'est pas ce que tu crois. Sofia est une amie, rien de plus. » Mais Juliette, blessée, répliqua, « Tu mens. Je vois comment tu la regardes. » Cette nuit marqua le début des conflits. Des disputes passionnées, des réconciliations ardentes. Leur amour, cassé à Ch'tine comme un opéra, oscillait entre extase et tourment. Juliette se replia sur elle-même, doutant de sa valeur. Émilie, frustrée, cherchait refuge dans son article. Pourtant, au fond d'elle, une connexion profonde persistait, un lien forgé dans la vulnérabilité, teinté de romantisme français, où les mots d'amour étaient des armes et des baumes.
Alors que l'automne enveloppait l'Espagne de ses teintes dorées, Émilie accepta une mission à Madrid pour photographier les manifestations pour les droits LGBT. Juliette, jalouse, l'accompagna, espérant raviver la flamme. Mais là-bas, dans l'effervescence des rues, Sofia réapparut, invitée par un ami commun. Une soirée arrosée se transforma en trahison, Juliette surprit Émilie et Sofia dans un baiser volé, caché dans une alcôve d'un bar madrilène. Le monde de Juliette s'effondra. Elle rentra seule à Barcelone, le cœur en miettes. « Comment as-tu pu » écrivit-elle dans un message rageur. Émilie, rongée par le remords, tenta de s'expliquer, c'était une erreur, l'alcool, la nostalgie. « Je t'aime, Juliette. Pardonne-moi. » Mais le pardon semblait impossible. Juliette se mura dans son travail, restaurant des façades craquelées comme son âme. Émilie, de son côté, annula ses voyages, errant dans Madrid comme une ombre, capturant des photos sombres de solitude urbaine. Les jours suivants furent un tourbillon de douleur et de réflexion. Juliette, seule dans leur appartement vide, relisait les lettres d'amour qu'Émilie lui avait écrites, des mots poétiques évoquant les vignes de Provence et les vagues de la Costa Brava. « Notre amour est comme le vin, il s'améliore avec le temps, même dans la tempête, avait-elle noté un jour. Mais maintenant, ces mots sonnaient creux, empoisonnés par la trahison. À Barcelone, la ville continuait son rythme effréné, indifférente à son chagrin. Juliette se promenait dans le parc Güell, assise sur les bancs mosaïqués, contemplant les courbes fantasques qui lui rappelaient la fluidité de leur relation. Elle se rappelait leur premier week-end là-bas, Émilie, appareil en main, la photographiant en riant, « Tu es plus belle que n'importe quelle œuvre de Gaudí. » Ces souvenirs la hantaient, mélange de douceur et d'amertume. Émilie, à Madrid, luttait contre ses démons. Fille d'une famille conservatrice, elle avait toujours fui les engagements, craignant de reproduire les erreurs de ses parents. Sofia n'était qu'une distraction, un retour à une vie sans attache. Mais en perdant Juliette, elle réalisait la profondeur de son attachement. Elle appela, envoya des messages, « Reviens-moi, s'il te plaît. Je suis perdue sans toi. » Juliette, blessée, ignorait les appels, se réfugiant chez une amie, Maria, une artiste catalane qui l'encourageait à explorer sa colère à travers la peinture. Maria, avec sa sagesse bohème, l'aida à verbaliser ses sentiments. « L'amour n'est pas parfait, Juliette. Il est fait de cicatrices. Mais si tu l'aimes vraiment, affronte la tempête. » Inspirée, Juliette commença à esquisser des dessins, des femmes enlacées sous la pluie, symbole de résilience. Ses créations devinrent thérapeutiques, un pont vers la guérison. Pendant ce temps, Émilie décida de confronter son passé. Elle rencontra Sofia pour clore ce chapitre, c'était une erreur. Mon cœur appartient à Juliette. Sofia, compréhensive, acquiesça, va la reconquérir. L'amour vrai mérite une seconde chance. Émilie rentra à Barcelone, déterminée. Leurs retrouvailles furent explosives. Émilie frappa à la porte un soir d'orage, trempée, les yeux rougis. « Laisse-moi t'expliquer, supplia-t-elle. » Juliette, le cœur battant, ouvrit, « Tu m'as brisé. Comment te faire confiance ?» Elles parlèrent toute la nuit, des larmes coulant comme la pluie dehors. Émilie avoua ses peurs, « J'ai saboté notre histoire parce que j'avais peur de l'éternité. Mais sans toi, je suis vide. » Juliette, touchée, partagea ses propres insécurités, « Je t'ai aimé si fort que ta trahison m'a anéanti. Mais peut-être que l'amour vrai survit aux tempêtes. » Elles s'embrassèrent, un baiser chargé d'émotions, marquant un nouveau départ fragile. Les semaines suivantes furent un lent reconstruction. Elles voyagèrent en Andalousie, visitant Grenade et l'Alhambra, où les jardins arabesques symbolisaient leur union renaissante. Émilie captura des moments intimes, Juliette riant sous les orangers, leurs mains entrelacées. Leur amour approfondi, teinté de vulnérabilité. Elles discutaient ouvertement, apprenant à communiquer au-delà des passions. Pourtant, un nouveau conflit surgit. Juliette reçut une offre pour un projet à Paris, restaurer un bâtiment haussmannien. « C'est une opportunité, mais je ne veux pas te quitter, » dit-elle. Émilie, paniquée, craignit l'abandon, « Et si tu rencontres quelqu'un là-bas ?» La jalousie inversée menaça leur équilibre.
Lors d'une randonnée dans les Pyrénées, la tension culmina. Sous un ciel menaçant, elles s'affrontèrent. « Tu ne me fais pas confiance », cria Juliette. Émilie, en larmes, « J'ai peur de te perdre à nouveau. » Mais dans ce paysage sauvage, elles réalisèrent leur force mutuelle. « Nous sommes plus fortes ensemble », murmura Émilie, et elles s'étreignirent, le vent portant leurs promesses. De retour à Barcelone, elles décidèrent de s'engager. Émilie organisa une surprise, une exposition de ses photos dédiées à Juliette, intitulée « Éternel temporaire ». Les images dépeignaient leur voyage, des débuts passionnés aux épreuves surmontées. La galerie bruissait d'admiration, et Juliette, émue, déclara « Tu es mon ancre dans cette mer agitée ». Mais le destin testa leur résolution. Émilie fut diagnostiquée avec une maladie auto-immune mineure, nécessitant des traitements réguliers. Juliette, dévouée, l'accompagna à chaque rendez-vous, transformant la peur en lien plus profond. « Nous affronterons cela ensemble », promit-elle. Leur relation évolua vers une maturité émouvante. Elles adoptèrent un chat errant, symbole de leur foyer naissant. Les soirées étaient emplies de lectures de Proust et Verlaine, leurs voix se mêlant en harmonie française dans cette enclave espagnole. Pourtant, un ultime choc, Sofia réapparut, porteuse d'une nouvelle inattendue. Elle avait été témoin d'un accident impliquant une amie commune, et cherchait du soutien. Émilie, loyale à Juliette, refusa tout contact ambigu, « Mon passé est clos. Juliette est mon avenir. » Juliette, apprenant cela, confronta Émilie. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit ?» Émilie répondit, « Pour te protéger. Je ne veux plus de secrets entre nous. » Cette transparence scella leur confiance. Au fil des mois, leur amour s'épanouit comme une rose sous le soleil ibérique. Juliette déclina l'offre parisienne, choisissant de rester à Barcelone pour fonder une vie commune. Elles rénovèrent leur appartement, y intégrant des éléments français, des meubles vintage de Provence, des tableaux impressionnistes. Émilie, guérie de sa maladie grâce aux soins, reprit ses voyages, mais courts, toujours revenant avec des cadeaux symboliques, une fleur séchée de Séville, un poème écrit sur un billet de train. Leur cercle d'amis s'élargit, des artistes LGBT de la communauté barcelonaise, qui organisaient des soirées thématiques sur l'amour et l'identité. Juliette et Émilie devinrent des figures inspirantes, partageant leur histoire de résilience. L'amour n'est pas un conte de fées, disait-elle, c'est un combat quotidien pour la vérité et la tendresse. Pourtant, un autre chaos inattendu surgit lors d'un festival à Valence. Émilie, invitée pour un panel sur la photographie queer, rencontra une admiratrice insistante, Léna, une jeune Allemande charismatique. Léna flirta ouvertement, et Émilie, flattée, répondit poliment. Juliette, présente, sentit la jalousie ressurgir. « Tu joues avec le feu », accusa-t-elle dans leur hôtel. La dispute fut féroce. « Tu ne me fais pas confiance après tout ce qu'on a traversé », répliqua Émilie. Juliette, en larmes, « La trahison avec Sofia me hante encore. » Elles passèrent la nuit séparées, chacune ruminant ses peurs. Au matin, Émilie trouva Juliette sur la plage, contemplant les feux d'artifice du festival. « Je suis désolée », murmura-t-elle. « Léna n'est rien. Toi, tu es tout. » Elles se réconcilièrent sous les étoiles, promettant une thérapie de couple pour guérir les blessures profondes. À Barcelone, elles consultèrent une conseillère, explorant leur trauma, l'abandon pour Émilie, l'insécurité pour Juliette. Ces sessions renforcèrent leurs liens, transformant les conflits en opportunités de croissance. Leur romance prit une tournure plus profonde, humaniste. Elles s'engagèrent dans l'activisme, organisant des ateliers pour jeunes LGBT en Espagne, inspirés par leur propre parcours. Juliette dessinait des affiches, Émilie photographiait les visages de la résistance. Leur amour devint un phare pour d'autres, prouvant que la vulnérabilité est une force. Un jour, lors d'une promenade à Montjuic, Émilie s'agenouilla. « Épouse-moi, Juliette. Faisons de ce temporaire un éternel. » Juliette, émue, accepta. « Oui, ma vie. Ensemble, pour toujours. » Les préparatifs du mariage furent un mélange de cultures, une cérémonie intime sur la plage, avec des éléments français du champagne, des macarons et espagnols du flamenco, des fleurs d'oranger. Famille et amis vinrent, même les parents d'Émilie, réconciliés avec son identité.
Mais le destin frappa à nouveau. Quelques jours avant la noce, Juliette reçut un appel. Sa mère, en France, était gravement malade. Elle partit en urgence, laissant Émilie seule. À Paris, confrontée à son passé, Juliette douta. « Et si je reste ici ?» Sa mère, affaiblie, la conseilla. « Suis ton cœur, ma fille. L'amour vrai transcende les frontières. » Émilie, inquiète, rejoignit Juliette. Ensemble, elles veillèrent sur la mère, qui, touchée par leur dévotion, bénit leur union. « Vous êtes belles ensemble. » La guérison de la mère symbolisa leur propre renaissance. De retour en Espagne, le mariage fut magique. Sous un ciel étoilé, elles échangèrent des vœux. Dans la joie et la peine, je te choisis, dirait en chœur. La fête dura jusqu'à l'aube, emplie de rires et de danses. Pourtant, la vie post-mariage apporta de nouveaux défis. Émilie fut tentée par une grande exposition à New York, impliquant une absence prolongée. « Vas-y », encouragea Juliette, confiante. « Notre amour est solide. » Émilie partit, mais envoya des messages quotidiens, des photos de la ville qui ne valait pas Barcelone sans elle. À son retour, elles célébrèrent leur anniversaire avec un voyage en Provence, reliant leurs racines françaises à leur vie espagnole. Là, dans les champs de lavande, elles se rappelèrent leur serment, temporaire devenu éternel. Mais un ultime conflit, une rumeur sur une infidélité d'Émilie à New York, propagée par une connaissance jalouse. Juliette, blessée, confronta « Est-ce vrai ?» Émilie, innocente, prouva son fidélité avec des preuves « Je n'ai Dieu que pour toi. » Cette épreuve finale cimenta leur union. Elles apprirent que la confiance se construit chaque jour, dans la transparence et l'empathie. Les années passèrent, tissant un tapis de souvenirs riches et complexes. Juliette et Émilie, maintenant dans la quarantaine, avaient adopté une fille, Anna, une orpheline espagnole qu'elles élevaient avec amour. Anna, avec ses boucles brunes et son rire contagieux, symbolisait leur victoire sur les tempêtes passées. Leur foyer à Barcelone était un havre de paix, où les photos d'Émilie ornaient les murs et les plans architecturaux de Juliette jonchaient la table. Leur relation, forgée dans le feu des épreuves, était devenue un modèle de résilience. Elles écrivaient un blog ensemble, partageant des histoires d'amour queer, inspirant des milliers. « L'amour n'est pas linéaire », écrivait-elle. Il est fait de détours, de chutes, mais aussi d'ascensions sublimes. Pourtant, la vie n'était pas exempte de défis. Juliette affronta une crise professionnelle, un projet échoué qui mit en doute sa carrière. Émilie, soutien indéfectible, l'aida à rebondir. « Tu es une artiste, pas une machine. Laisse-toi inspirer par nos voyages. » Ensemble, elles conçurent un nouveau projet, un centre culturel LGBT à Gracia, fusionnant architecture et photographie. Émilie, de son côté, lutta contre une dépression passagère, hantée par des souvenirs d'enfance. Juliette, patiente, l'accompagna en thérapie. « Nous sommes une équipe, ma chérie. » Leur amour, mature, embrassait les faiblesses comme des forces. Un jour, Sophia réapparut, mariée et heureuse, pour une exposition commune. Sans rancune, Juliette l'accueillit. « Le passé nous a rendues plus fortes. » Cette rencontre ferma définitivement le chapitre de la trahison. Leur vie quotidienne était empreinte de romantisme, des dîners aux chandelles sur la terrasse, des promenades main dans la main le long de la mer. Elles célébraient chaque anniversaire avec un rituel, revisiter le parc Güell, où tout avait commencé. Anna grandit, curieuse de leur histoire. « Comment vous êtes-vous rencontrés ?» demandait-elle. Elle racontait, édulcorant les douleurs, soulignant les leçons. L'amour demande du courage, de la pardon, et de l'humanité. Au crépuscule de leur vie, assises sur un banc face à la Sagrada Familia toujours inachevée, comme leur amour en perpétuelle évolution elles se remémoraient. « On jurait que c'était temporaire », murmura Émilie. Juliette sourit, « Mais aujourd'hui, tu es à mes côtés. » Leur fin fut paisible, entourée d'Anna et de leurs amis. Leur legs, un amour qui transcendait les frontières, les cultures, les épreuves. Un témoignage humaniste que la passion, quand nourrie d'empathie, peut guérir les âmes brisées. Dans cette Espagne adoptive, imprégnée de leur essence française, Juliette et Émilie prouvèrent que l'amour vrai n'est pas une destination, mais un voyage perpétuel, cassé-achetine, émotionnel, romantique et profondément humain.